matipopé. Guys, supak ngong kabakang. Hello, Mising régam appíngém kumríksudung. Ektalagong kokki kumríksudung guys, odokké mobile sém ektalag kokki bugam naldung, salak sokki, odokké guys, aru lakoda nolum ektalagong kokki kumríksudung. Odokké guys, ngokké nolu kolopé lupang kodung, lupa dé sémpé. Guys, ngok channel sém aminém change kupé émna médung, amindém okomnai change akuson nolu lubila bongka. Nolu kodo dém tolíkdung, comment do nolu guys lubilangka, odokké ngo dek abarong ikang aku video bikumana mampila guys silo video sém. Tapien noluk légangé bomabil gítakku, bonai lumangai, teudagum bonai dungku, karon nolu ngom support bimampil bonai lumangai. Odokké guys, nolu médupé, séko séko suglo dungan, okolo durke repsul dungan émna, silong video bidungku je émna, ménggabudung guys. Odokké ngo rémíp sug iktang kolo durke repsul dungai, odokké guys. Silo finally ngo sug dokké durena silo video bonai dungku. Odokké guys, nolu aipé support bilang, noluk support pamang kokki ngo suglo durke repsul dungai. Émpila guys, ngo silo sug dokké durke repsugel nolum video bonaila bidungku. Odokké guys, nolu kabi dannang. Odokké guys, ngolu dotgai akol gíyé. Odokké télé maigé announce tulung, guys, nolu tatbék duhon, tatbék mahon kinmang. Télé yatabo sisa yame klir okol dun, gomna yatabo na mic kokki announce la gogladung. Odokké guys, dotgaré ngoluk dolu sémang, ngoluk ríktum dolu ngoté dung, émpila guys, supak ngolu dotgai akol gíyé. Guys, odokké ngobong dotgai akol gíma, ngok logolo gíyé, ngok ajon kliré. Odokké bulum sin dekaiyé, guys, odokké nolu dotga dokol gída, nolu dotgang ki mapé. Odokké guys, séko séko ngokíng kémpé dotga dolídan, séko séko dotga dokol gídan mapé, édé bulu, please comment do bilangka. Odokké guys, vlog sém bonai dung émna alag lakpé siyé guys. Ngo vlog bonai pé mulai hémpé alag lakpé lura odokké guys kangkito. Ya kap kidak bono odokké guys, kapien hémpé mobile bugamla bonai dung émna hémpé lakjun jurun da bugamla dula bonai dak. Odokké émpila kosto dak bona odokké guys. Kangkito hémpé kosto kosto video bonai dak émpigel nolu kabi sinmang guys. Guys, supak ngolu dotgai akol gíyé bong, gímango dapé ngo sweater abor ko gapoyé, karon doni kadung, doni do bike dungmílo, half sporting gegel dungmílo mane, aipé alak lis yakara émpila. Amílo supak guys odokké, ngo sweater abor sém gapoyé, ngokké jadu ektang ko dung. Ngo i sango dak dong ngo sweater ém gayé guys, katil dulangka. Maru binung, guys, odokké supak lopé ngok jadu sé success ma bidung, supak guys, dupor to. Guys, supak ngong kabaka ngok jadu sé. Ajoko jadu kinga maura guys, odokké ngo sé sweater. Ngo jadu kinda guys, dei. Odokké supak ngolu lumta lumtana adiném dokol gíyé. Adin kídí dém sin dekaiyé guys, kapik adik batta dan adin kídí dém sin dekaiyé, oko oko oingém bien dém sin dekaiyé, dotga dokolon, dotga istérém nunum sin dekaiyé, adik tani kíran dém sin dekaiyé. Odokké guys, supak kapilai dari ébonei, émílo kai. Finally ngolu dotgang ko sob pítakbong odokké guys, gípíla kanamé bejerung ko tani dung odokké guys ségédé odokké sé ngolu apin donam légang line patilung bank tok poisa lalen padnampé dotga dokol gílídak hémpé ngo dolímang guys odokké sé ngolu arasa pínga takbong sé gilas bitakbong odokké hé ngolu pora apong émna apin odokké piece ektang ko bita. Odokké guys, sé ngoluk ajon kídídé gídoro dekai latoma odokké supak apin doro soi dekai pabong odokké guys, bulu kunggup yadung ngolum dotgang iki émgomé murmayé odokké guys, adiném lumta lumtaném bitagai odokké apin oying doporagai odokké guys, sé ngolu ayop dodung. Ngolu dotga dogel pítakkubo ngolu pir sé dungku odokké betta betta adiném bitagai guys, nolu kadegai topa odokké supak ngo dolu so pítakkubo odokké guys, lodo puti silo pakké video ngém gíti lekubo nolu ngok channel sém subscribe te odokké video sém kapok karang like, comment, share, subscribe te odokké ríksulangkupé next video do. Bye bye.